צו פארנעמען די ערטער. היי-יאר זענען מיר באמת מזל'דיג. ס'איז א כבוד און פארגעניגן פאר מיר פארצושטעלן הדסה קעסטן. מיינע ליבע פריינט, איך דאנק אייך אלעמען וואס איר זייט דאך געקומען אין אזא גרויסן רעגן. א שאד וואס דער קליינער זאל איז נישט פול, אבער איך דאנק אלע וואס זענען געקומען. איך וויל מאכן א קליינע פראבע וועגן דעם פארשטיין, ווייל דאס האט געדארפט זיין אן אוונט פאר מענטשן וואס פארשטייען כמעט נישט קיין אידיש אדער אדער זייער שווער, שוואך, און איך האב געזאלט מאכן אזעלכע קליינע אריינפירן אין ענגליש, אבער איך מיין אז דאס וועט אין דעם זאל, אזוי ווי איך זע דעם עולם, וועט עס נישט זיין נויטיג. ריכטיג. איך וועל אנהייבן, דא זענען פון דעסטוועגן פאראן עטליכע מענטשן וואס האבן מיך נאך דאס מאל נישט געהערט דאס מאל, און איך וועל אנהייבן מיין פראגראם מיט ה' לייוויק'ס אויף דיין ערד ירושלים. אויף דיין ערד ירושלים איז מיר גוט צו שווייגן. כ'עפן אויף פאר מיינע ווערטער אלע זייערע שטייגן, איך לאז זיי ארויס א פולער פרייהייט, מיט דאנק און מיט לויב פאר זייער געטרייהייט. איך באפריי זיי און איך זאג, איבער אלע בערג ארום, איבער אלע היגלען פון ירושלים, פליט אייך פאנאנדער מיינע טייערע, זוכט אייך אויס די הייליגסטע ערטער, ווייל זיי זיינען אלע אייערע, און רוט אויף זיי, רוט, און מיך לאזט איבער אליין, מיט מיין חלום וואס איך חלום, צו זיין כאטש איין מינוט מיט זיך אין פולן שלום. אויף דיין ערד ירושלים, גאלדיג די בלויקייט בייטאג, בלויט די שטילקייט ביינאכט, גיב איך מיטאמאל צו זיך א זאג, אט דא איז געשטאנען ישעיה, טאקע דא די נאכטיגע רגע די געטרייע ענטפערט מיר אפ, יא, יא, נעם איך רופן א געפלעפטער מיינע ווערטער, קומט צוריק פון אייערע ערטער, קומט צוריק, קומט צוריק מיינע געטרייע, העלפט מיר אויסשווייגן דאס גליק צו שטיין אויף דער ערד וואו ס'איז געשטאנען ישעיה. עפעס פאר די יונגע וועלכע זענען דאס מאל נישט געקומען. בינעם העלער, איך ווארט נאך אלץ. איך ווארט נאך אלץ אויף יענעם יונגן דיכטער, וואס וועט באווייזן זיך פאר מיר אן אומגעריכטער, און לייענען א שעמעוודיג געשטערטער פון ערשטן ליד די שטאמלענדיגע ווערטער, און ווארטן וועט ער שטיל אויף מיין מבינות,. און איך וועל אים דערקלערן וואס דער זין איז פון אט דער גאנצער שפיל אין קידער-ווידער מיט ווערטער, צו פארשפארן זיי אין לידער און קרייצן זיי מיט פייערדיגע גראמען און רויע מאכן פאר אן אני מאמין. און בלויז צום סוף, איך וואלט נאך צוגעגעבן דעם וויכטיגסטן דערפארונג פון מיין לעבן. איך האב אמאל געשריבן מיט א בלייער, און יעדעס ווארט געווען איז ווי פון פייער. און איצט ווען ס'איז א גאלדענע מיין פעדער, די ווערטער זיינען טרוקענע ווי לעדער, די לידער זיינען דורכגעטראכט און ניכטער, און כ'ווארט נאך אלץ אויף יענעם יונגן דיכטער. אהרן צייטלין, ווארשע אין 1912. דרויסן שיינט דער זומער. פינסטער איז אין הויף. א איד מיט א זעקל שרייט יאושדיג ארויף, האנדי האנדי, אלטע שמאטעס, אלטע שיך, האלט, פארקויף איך האלט. אויפן דנא פון שמאלן קאסטן דעם ווארשעווער הויף איז שטיל אפאר מינוט, און פלוצים א געלויף, קונצנמאכער! קונצנמאכער גייען! בלענדיג גיט זיך א פארשפרייט א שלל קאלירטע פלאכטעס, ליכטיג לאכט עס קעגן געלע מויערן וואס טרויערן. קונצנמאכער שטייען מיט פיס מיט דראטענע ארויף, ס'טרייסלט זיך דער הויף, פיס משוגע פלינקע צאַפּלען, צאַפּלען אין דער הויך, און שיכּור שפּילט די קאַטאַרינקע. פֿון די פֿענצטער פֿליִען גראָשנס אין פּאַפּירלעך. דער הויפּט-קונצנמאַכער דאַנקט און נויגט זיך מאַניערלעך. דרויסן קאָכט די גאַס. איבערן שטיינערדיקן ברוק לויפֿט דונערדיק אַ דראָזשקע. א דאזאר אין א גלאנציגן צילינדער פארט אין קהילה שטיבל אויף גזשיבאווסקי. דער טראמוויי דער רויטער אנטלויפט מיט א גוואלד, און באלד דערטראגט זיך פון א נאענטן חדר א צעצויגן געזאנגיק רוישן, ווי ס'מעלאדישע פלוישן פון א רעגן רינע. ויאמר האט געזאגט אדוני גאט אל משה צו משה, א אידענע צעשרייט זיך איבער פולע קוישן, עפעס א ליטוואק דרייט זיך איבערן גאס מיט א וואליזע און א בלעכענעם טשייניק, זוכט אוודאי א קווארטיר, זע אט גייט ליזע. די וורובליסטקע פון האלפערנס קורסן, און מיט איר א בחור א פארקלערטער, לאנגע האר, א קינסטלערישע בלוזע, זי פארקיילעכיקט די ליפן ווי א גרעשל, קאקעטירט צעטראגן, פלוצים לאכט זי צו דעם בחור הויך נערוועז. דאס איז די זעלבע ליזע וואס די לצים זאגן אז זי חלש'ט אויף העברעיש. שאַ! אַ וואַרע מאַכט ס'אַ וואַרע! חסידים לויפן. פון אַ קאָטש שטייגט אַרויס דער רבי. ס'אַ מראה ווי ער גייט. בלוילעך שנייט זיין באָרד איבער דער גאַס. די ווייסע זאָקן בלאַנקען. די גאַס פאַרזינקט אַ רגע אין געדאַנקען. זע נאָר! זען נאר ווער עס גייט, דער רבי גייט פארביי. א געזעצטער מאן מיט דיקע וואנצעס פריצישע, הייסע אויגן פול מיט כישוף און נרתים, א קורצן ברענענדיגן אטעם קומט אן מיט פעסטן שנעלן טראט, זיין שווארצע פעלערינע פליגלט א פלאטער און א פאך, א פלאטער און א פאך. פארגאפט לויפן פענסטער אים נאך. דורות, וועלטן, קלאנגען יאגן זיך נאך אים, ווילן אים דערלאנגען, נאר ער פליט, ער פליט, אין גאנצן כישוף גלאנץ און קאך. א פארחלומט אינגל קוקט אים נאך מיט פרומען ציטערדיגן דרך ארץ, ער ווייסט דאך ווער דאס איז, ס'איז יצחק לייבוש פרץ, און ווען ער פארשווינדט ווי א הייסער ווינט הינטערן ראק, ווי ס'וואלט אים צוגענומען מיט דער פעלערינע אן אנדער וועלט, אן אנדער טאג, דערלאנגט פון אן אפענעם פענסטער אין גאס אריין א זעץ, א שלאג, א גראמאפאן. א גראמאפאן אין ווארשע וויינט אריבער קיין אמעריקע, בעט זיך אין גראמען א בריוועלע דער מאמען, זאלסטו נישט פארזאמען, שרייב מיין קינד, שרייב געשווינד א בריוועלע דער מאמען. ווארשעווער גראמאפאן פון 1912. וואס דיין געוויין האט זיך דערטראגן צו מיר אין 1945. איך קען דיר זאגן פון דאנען, פון ניו יארק, אז ס'איז גארנישט מער געבליבן. אלע וואלטן מיר געשריבן א בריוועלע איבער ימ'ען, א בריוועלע דער מאמע. אבער וואו איז די מאמע? I would like to say because I see my cousin Carol here and she doesn't understand Yiddish and perhaps another person here so I would like to explain the three poems I did only in a few words for their sake. The first was from Leivik about his standing in Jerusalem and he doesn't want, he, he feels like he doesn't want to write anymore. And he relieves his words to go, to flow. And then he wonders, was here Isaiah, Isaiah they say, yeah? Isaiah. Isaiah, was, was there standing in, you know, in ancient times, was there standing on the same spot I'm standing? Was there standing Isaiah? And then the, the quietness of Jerusalem told him, yes, he was. So he's, he's calling back his words and he's uh, saying to them, you come back my words because you'll help me to express my silence at this spot where, where, uh, where I'm standing that uh, is, is uh, stood Isaiah. Yeah. And the second poem was from Binem Heller about a young that he is longing to see a young poet. poet coming to him and he is wondering and he he says I would like to tell him what he how he should write and what he should do. But then he told him in the end that the experience of his life that he once wrote with a pencil and every word was like on fire. But now the words are dry, calculated, and he's still longing and waiting for the young poet. The third poem was about Warsaw in 1912. It was a picture of Warsaw and of Peretz, Yud Lamed Peretz in this time. And the poet Aaron Zeitlin compares 1912 with 1945. And he says from New York, he's saying that no one is there anymore. And he would gladly write a letter to his mother, but where is his mother? Thank you. שלום עליכם, טבֿיה דער מילכיקער, פֿונעם קאַפּיטל האָדל. This I'll explain before, you know everyone, you saw, you read it probably and you saw the Fiddler on the Roof. This is the, when one daughter of Tevye, Hodel, is going to Siberia with her beloved one, who was a revolutionary boy, and they sent him, the Tsarist sent him to Siberia. And this is the last night he sees her. Yeah. אַזוי ווי איך טראַכט פֿון האָדלען. קומט זי אָן, האָדל הייסט עס. זעצט זיך צו צו מיר אויף דער פּריזבע, קוקט זיך אַרום אויף אַלע זײַטן און רופֿט זיך אָן צו מיר שטילערהייט. הערסט דו, טאַטע? הײַנט געזעגענען מיר זיך אָפּ מיט דיר, אויף שטענדיק. אַזוי זאָגט זי צו מיר שטיל, קוים וואָס מע הערט. און קוקט אויף מיר, אַזאַ מין קוק, וואָס איך וועל אים אייביק נישט פֿאַרגעסן. און בשעת מעשׂה פֿליט מיר אַדורך אַ מחשבֿה אין קאָפּ. זי וויל זיך טרינקען. וואָס מיר עפּעס אײַנגעפֿאַלן טרינקען? ווײַל ס'האָט זיך געטראָפֿן, נישט דאָ געדאַכט, אַ מעשׂה. אַ מיידל נישט ווײַט פֿון אונדז האָט זיך פֿאַרקאָכט אין אַ דאָרף־שייגעץ. און האָט זיך, האָט ער טאַקע צוליב דעם אָ דאָרף־שייגעץ האָט זי זיך נו, האָט זיך אַרײַנגעוואָרפֿן אין וואַסער אַרײַן און האָט זיך דערטרונקען. איז וואָס הייסט, זאָג איך צו איר, דו געזעגנסט זיך אָפּ מיט מיר אויף שטענדיק? אַזוי זאָג איך צו איר און קוק אַראָפּ, זי זאָל נישט זען, ווי איך בין טויט. דאָס הייסט, זאָגט זי, איך פֿאָר, זאָגט זי, אַוועק, גאַנץ פֿרי. מיר וועלן זיך שוין מער קיינמאָל נישט זען. קיינמאָל נישט. דערהערט די דאָזיקע ווערטער, איז מיר געוואָרן אַ ביסעלע לײַכטער אויף דער נשמה, ווי זאָגט ער, עס קען זײַן ערגער, גם זה לטובה, צו גוט איז דאָך קיין שיעור נישטאָ. איז וווּ אַהין פֿאָרסטו? פֿרעג איך בײַ איר, אויב איך האָב, זאָג איך, די זכיה צו וויסן. איך פֿאָר, זאָגט זי, צו אים. צו אים, זאָג איך? נו, וווּ איז ער, וווּ זשע איז ער דען אַצינדער? לעת־עתּה, זאָגט זי, זיצט ער נאָך. נאָר אין גיכן שיקט מען אים אַוועק. נו, פֿאָרסטו, הייסט עס, זיך געזעגענען מיט אים? אַזוי זאָג איך צו איר און מאַך זיך תּמעוואַטע. ניין, ניין, זאָגט זי, איך גיי נאָך גלײַך אַהין. אַהין, זאָג איך? נו ווער איז ער געווען דער אהין? ווי אזוי הייסט דאס ארט? מען ווייסט נאך נישט זאגט זי אקוראט ווי אזוי דאס ארט הייסט, נאר ווייט איז עס זייער ווייט מיט סכנת נפשות. אזוי זאגט זי צו מיר האדל הייסט עס און מיר דוכט זיך אויסעט אז זי זאגט עס מיט גדלות מיט גרויסקייט גלייך ער וואלט דא געווען אפגעטון עפעס אזוינס וואס עס קומט אים דערפאר א מעדאל פון א פוד אייזן. רוף איך מיך אן צו איר מיט א פסוק ווי געווענליך. איך זע ארויס זאג איך טאכטער מיינע אז דו ביסט מקיים ווי אין דער הייליגער תורה שטייט געשריבן, על כן יעזוב, ווארפסט אוועק זאג איך צוליב א פעפערל, טאטע מיינער, לאזט זיך אוועק זאג איך אין אן ארט וואו מען ווייסט נישט וואו, אפשר אויפן פארגליווערטן ים, דארט וואו אלכסנדר מוקדן זאג איך איז געפארן אויפן אקרענט. אזוי זאג איך צו איר האלב אויף קאטאוועס און האלב אין כעס, און דאס הארץ בשעת מעשה וויינט נאך טביה. טביה נישט קיין אידענע, טביה האלט זיך איין. און זי, האדל הייסט עס, פאלט נישט אראפ אזוי, און ענטפערט מיר אפ על ראשון ראשון און שטיל נישט געכאפט און באטראכט. נו זאל איך איר א שטייגער פאלן אויפן האלז, בעטן ביי איר, חלש'ן זי זאל נישט פארן, נו ווייס איך דאך אז ס'איז ארויסגעווארפן, ימח שמו זאלן זיי ווערן טאקע די טעכטער מיינע, פארקאכן זיי זיך אין עמיצן איז מיטן גוף און מיט דער נשמה און מיטן הארץ און מיטן לייב און לעבן. הקיצור, מיר זענען אפגעזעסן אויף דער פריזבע, לאז זיך אייך דאכטן, כמעט די גאנצע נאכט. מער געשוויגן ווי גערעדט, און דאס וואס מיר האבן גערעדט איז געווען אפשר אויכעט נישט גערעדט, האלבע ווערטער, איך האב גערעדט און זי האט גערעדט. איך פרעג איר נאר איין זאך, וואו איז דאס געהערט געווארן? א מיידל זאל נעמען און חתונה האבן מיט א בחור נאר צוליב דעם זי זאל אים קענען נאכגיין אין אלדי שווארצע יאר? ענטפערט זי מיר, מיט אים איז אלץ איינס, אפילו אין אלדי שווארצע יאר. נו גיב איך איר געווענליך צו פארשטיין מיטן שכל ווי נאריש דאס איז, גיט זי מיר צו פארשטיין מיט איר שכל אז איך וועל דאס קיינמאל נישט פארשטיין. נו גיב איך איר א משל מיט א האן א קוואקע וואס האט אויסגעזעסן קאטשקעלעך. די קאטשקעלעך האבן זיך נאר אויפגעהויבן אויף די פיסלעך, האבן זיך א לאז געטאן אויפן וואסער, און די קוואקע נעבעך קוואקע. נו? נו, וואס זאג איך זאגסטע צו דעם טאכטער מיינע? נו, וואס זאגט זי, זאל איך צו דעם זאגן? ס'אוודאי א רחמנות אויף דער קוואקע, נאר צוליב דעם וואס די קוואקע קוואקעט, זאלן די קאטשקעלעך נישט שווימען? איר פארשטייט דיבורים, הא? דערווייל די צייט שטייט נישט, ס'האט שוין גענומען שאריען אויף טאג. די אלטע אין שטוב ווארטשעט, זי האט שוין עטליכע מאל געלאזט זאגן אז ס'צייט צו מאכן נאכט, געזען ס'העלפט נישט, רוקט זי ארויס דעם קאפ דורכן פענסטער און מאכט צו מיר ווי געווענליך, טביה! טביה וואס מיינסטע זיך? נאר זיי שטיל זאג איך גאלדע, ווי אין פסוק שטייט למה רגשו. האסט אפנים פארגעסן אז ס'היינט הושענא רבה? הושענא רבה זאג איך ווערט אונז אנגעחתמעט דאס גוטע קוויטל הושענא רבה דארף מען זיין אויף. דו נעם בעסער גאלדע זיי מוחל און צעבלאז דעם סאמאוואר און זאל זיין טיי און איך וועל גיין דערוויילע שפאנען דאס וועגעלע און מיר פארן מיט האדלען צום באן. און ווי דער שטייגער איז טאק איך איר אפ א שפאגל נייעם ליגן וועגן דעם אז האדל דארף פארן קיין יעהופעץ, נו, אלץ מכח יענעם עסק מכח דער ירושה הייסט עס, און ס'קען געמאלט זיין זאג איך אז זי זאל נאך דארפן בלייבן דארטן איבערן גאנצן ווינטער. און אפשר איבערן זומער מיטן ווינטער מיט נאך א ווינטער, לכן זאג איך דארף מיר צוגרייטן צידה לדרך אפאר טישנס, דאס יענץ און שוין. אזוי קאמאנדעווע איך און זאג אן זאל נישט זיין קיין געוויינען, ס'איז הושענא רבה אויף דער וועלט, הושענא רבה זאג איך טאר מען נישט וויינען, ס'א בפירוש'ער דין. נו, הערט מען דאך מיך מיטן דין מסתמא ווי די קאץ, און מען וויינט דווקא יא, און אז ס'קומט צום געזעגענען זיך ווערט א יללה, אלע וויינען די מאמע די קינדער, און טאקע זי אליין אויך, הודו הייסט עס. נאר איך איינער האב מיך געהאלטן שטאל און אייזן. דאס הייסט, ס'זאגט זיך אזוי, שטאל און אייזן. דעם גאנצן וועג קיין בויבעריק שווייגט מען. און אז מ'האלט שוין נישט ווייט פון דער באן, בעט איך זיך ביי איר זי זאל מיר זאגן צום לעצטן מאל, וואס פארט האט ער געטאן אזעלכעס, פעפערל הייסט עס. נו, איטליכע זאך, זאג איך, באדארף דאך האבן עפעס א טעם. ווערט זי אנגעצונדן און שווערט מיר מיט כל השבועות שבעולם אז ער איז ריין ווי גינגאלד, ער איז זאגט זי א מענטש, כטרף פאר אים הארט אים נישט דאס גאנצע טועכץ זיינס זאגט זי איז יענעמס טובה, דער וועלטס טובה. זאָגט ער זיך, זאָג איך צו איר, הײסט עס, פֿאַר דער װעלט? נו, הלמאַי זשע זאָרגט זיך נישט די װעלט פֿאַר אים, אַז ער איז שױן יאָ אַזאַ װאױלער בחור? זאָלסט אים כאָטש לאָזן גריסן, זאָג איך, דעם, דעם אַלכּסנדר מוקדן דײַנעם, און זאָלסט אים זאָגן, זאָג איך, אז איך פארלאז מיך שוין אויף זיין יושר. ער איז דאך עפעס א מענטש פון סאמע יושר. נו, וועט ער מיין טאכטער מסתמא נישט פארפירן. און שרייב אמאל, זאג איך, א בריוול דעם אלטן טאטן. און אזוי ווי איך רעד. פאלט זי מיר נישט אויפן האלז און הייבט נישט אן צו וויינען. זיי געזונט טאטע, גאט ווייסט ווען מיר וועלן זיך זען. אן עק, אט דא האב איך מיך שוין מער נישט געקענט איינהאלטן. ס'איז מיר געקומען אויפן געדאנק, פארשטייט איר מיר, די אייגענע האדל בשעת זי נאך געווען א ברעקל, א קינד הייסט עס. זי געהאַלטן אױף די הענט, אױף די הענט זי געהאַלטן. האָט נישט קײן פֿאַריבל, פּאַני, װאָס איך האָב מיך אַזױ אַ ביסל מעשׂה-ייִדענע. זאָלט איר װיסן, הערט איר, װאָס דאָס איז פֿאַר אַ האָדל דאָס איז! איר זאָלט זען די בריװלעך, װאָס זי שרײַבט. אַ, ס'איז אַ האָדל פֿון גאָט! זי איז בײַ מיר. אָט-אָ דאָ איז זי בײַ מיר, טיף, טיף. איך קען עס אײַך אַפֿילו אַזױ פֿיל נישט אַרױסגעבן. װײסט איר װאָס, פּאַני שלום-עליכם? לאָמיר בעסער רעדן עפּעס פֿרײלעכערס. װאָס הערט זיך עפּעס מכּוח דער כאָלערע אין אָדעס? איז דאגעגן שווערע ארטילעריע. דאס איז אלץ אויף דער ביטע פון געוויסע דא מענטשן האט מען מיך געבעטן דערפאר ווייל דאס ליד ווערט געלערנט דורך יונגערע מענטשן, ס'איז פאראן אין קאלעדזש אידיש און אין די אלע לערנביכער וואס יונגע מענטשן לערנען, אויב זיי לערנען אידיש, און איך האף אז זיי וועלן. איז פאראן דאס בארימטע ליד פון בינעם העלער. אין ווארשעווער געטא איז חודש ניסן. איך האף אז I hope that you know about this poem written in Ghetto Warsaw is the month Nisan. I'm translating philologically, not really as it was translated, because it was. And I'll read you the whole poem, because the translation and the places they are studying it is only three verses, and I'll read you all five of them. This is about the uprising in Ghetto Warsaw that was in the first day of Pesach, first Seder. It came out. The poet was very, some of the people think that he was in Warsaw. No, he was not. He was thousands of miles away from there. He was in Alma-Ata, Asia. But he is a Warsaw born, and that's why he felt it this way. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן. בינעם העלער, האב איך נישט געזאגט. ענקלען. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן. אויף כוסות פון בארשטש און אויף מצות פון קלייען דערציילט מען אויפס ניי די אמאליקע ניסים, ווי דאס יידישע פאלק איז ארויס פון מצרים. ווי אלט איז די מעשה, ווי אלט איז דער ניגון. נאר איצט ביי פארהאנגענע פענסטער דער סדר גייט אן, און צעמישט ווערט דער אמת און ליגן, און שווער איז זיי ביידע פונאנדער צו שיילן. כל דכפין ביי פענסטער פארשטעלטע און טירן, כל דכפין און ס'שלאפן פון הונגער די קליינע, כל דכפין ביי ליידיגע פסח געשירן, כל דכפין און ס'כליפען די גרייז גרויע זקנים. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן, און עמיץ קאן מיינען, אז אט די געשטאלטן, וואס שאקלען זיך פארכטיג דא, זענען אנוסים, וואס האבן זיך דא פארן דרויסן באהאלטן. ניין, ס'רעשטל פון פאלק, פון די שישים מאל ריבוא וואס משה האט דעמאלט געפירט פון מצרים, איז איצטער אין געטא געווארן פארטריבן. ס'איז שטארבן דערלויבט, נישט פארווערט איז צו שרייען. פון האלאנד, פון בעלגיע, פון פראנקרייך, פון פוילן. דא זיצן זיי איצטער די לעצטע און וויינען. דא זיצן זיי איצטער בארויבטע און הוילע, פון 50 משפחות געווארן איז איינע. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן. אט איז די וואלינסקע, דער בוידעם דער קרומער. מיין מאמע האט געסט צו איר סדר פון בריסל, די זין מיט די אייניקלעך זענען געקומען. נאך וואס האט די מאמע א סדר פארגרייט זיי? ווער האט זיך אויף זיי אומגעריכטע געראכטן? באגלייט פון מלאכים מיט העק און מיט קרייצן, זיי זענען געקומען אויף ווערן געשאכטן. דער טיש איז געדעקט. און עס שטייען די כוסות געגרייטע פאר איבערגעציילטע נפשות, נאר ס'בעטן די אייניקלעך ברויט אויף פראנצויזיש, און קיינער פון זיי וויל נישט פרעגן די קשיות. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן. מיין מאמע טוט אן אויף איר פנים דעם שמייכל. די ליפן וואס זענען פון הונגער פארביסן, פון יום טוב זיי ווערן איצט מילדער און ווייכער. די אויגן ביי איר הייבן ווידער אן שיינען אזוי ווי אמאל אין פארגאנגענע יארן, און שוימען אין זיי אויף די ראזשינקע וויינען פון אלטע פארגעסענע ווייטע סדרים. נאר פלוצים וואקסט אן אין זיי גרויליגער חידוש, מיט שטוינונג צעשטרעקט זי די הענט אירע פרומע, אנשטאט אנצוהויבן דעם סדר מיט קידוש, די זין הויבן אן שפוך חמתך צו ברומען, אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן און פול שטייט דער כוס אליהו הנביא'ס, נאר ווער האט דעם סדר דא איבערגעריסן? פון כוס וועט באלד טרינקען דער מלאך המוות, ווי שטענדיג די דויטשע שפראך פון מושטרירן, ווי שטענדיג די שפראך פון באפעלן געניטע, ווי שטענדיג זיי זענען געקומען איצט פירן א טייל פון דעם אידישן פאלק צו דער שחיטה. נאר מער וויל דאס געטא נישט הערן דאס זידלען פון נאציס וואס ברענגען א וועלט צו פארלענדונג. מיט בלוט וועט מען איצטער באשמירן די שתדלן, מיט בלוט פון די דייטשן, מיט בלוט פון די שענדער. אין ווארשעווער געטא איז איצט חודש ניסן. פון שכן צו שכן ווערט איבערגעגעבן, דאס דייטשע בלוט זאל אן אויפהער זיך גיסן, כל זמן ס'וועט א איד אינעם געטא נאך לעבן, פאר זיי זאל אין אויגן נישט זיין קיין הכנעה, פאר זיי זאל אין אויגן נישט זיין מער קיין טרערן, נאר שנאה, עקשנות און ווילדע הנאה פון שטיין זיי אנטקעגן, פון קענען זיך ווערן. הער ווי אין האלב-נאכט עס הילכן די שאסן, אט הער ווי דער טויט יאגט אויף דייטשישע שפורן, אט הער, די געשיכטע ווערט איצט אפגעשלאסן מיט העלדישן אומקום אין ליל השימורים. I would like to say something about an evening, an evening we had at my dear friend Masha Henley with a group of young people, with Binem Heller and me, and it was really an evening you can't forget. It was about this poem, and he told them about how he wrote it and in what which circumstances and so on. נו, מיינע טייערע, נאכדעם דארף מען שוין גיין אהיים. יא, נאכדעם דארף מען גיין אהיים. יא, נו מיר פרואוון מאכן א קליינעם הינווארץ. פיצעלע. גוט. איצטער לאמיר פרואוון אביסל משהו. איציק מאנגער פון די חומש לידער. דריי חומש לידער. חומש לידער, I'll explain. This Chumash, you know, this is the Bible. The first part of the Bible is the Chumash. And there are all the stories about our ancestors, Jacob, Abraham, Sarah, Jacob, Rivka, and Rachel and Jacob. Yeah. Leah, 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 yeah. So these are our mothers and our fathers, like we say. And Manger wrote these stories in a very beautiful way. He brought them to the little town he was living in and made them alive. He made them alive. He made simple people out of them. So now we'll have Hagar. Hagar was the maid of Sarah that had Abraham's son Ismael. איז די ערשטע וועט זײַן הגרס לעצטע נאַכט, her last night at Abraham אבינו. אבינו meant our father. They say, the Jews don't say Abraham, just Abraham. אברהם אבינו, Abraham our father. הגרס לעצטע נאַכט בײַ אברהם אבינו. די שפֿחה הגר זיצט אין קיך. אַ רויכיק לעמפּל ברענט. און שאָטנט סאַמע קעץ און מײַז אויף אַלע גראָע ווענט. זי וויינט. ס'האָט דער באַלעבאָס איר הײַנט געהייסן גיין. קליפּה, האָט ער איר געזאָגט. דו טרעטסט נאָך אָפּ, צי ניין? סאָטשע, די פּישקע־גבאיטע האָט אים שוין ווידער אָנגערעדט. אָדער דו וואַרפֿסט די דינסט אַרויס, אַז נישט, וויל איך אַ גט. און הגר נעמט פֿון קופֿערט אַרויס אַ בײַטשל קרעלן ווי בלוט, אַ פֿאַרטעכל פֿון גרינעם זײַד און אַ שטרויענעם זומערהוט. די זאַכן האָט ער איר געשענקט. אַ מאָל, ווען זיי זענען געגאַנגען שפּאַצירן איבער דער לאָנקע, דאָרט, וווּ ס'גייט די באַן. אוי, אַזוי ווי אַ רויך פֿון אַ קוימען. און אַזוי ווי אַ רויך פֿון אַ באַן. אַזוי איז מאַמע געטרײַ. די ליבע פֿון אַ מאַן. נו, ווי וועל איך זיך איצט אַהינטון מיט אַ פּיצל קינד אויף די הענט? סײַדן נעמען זײַן בענקאַרט און גיין דינען אין דער פֿרעמד. זי נעמט אין דער האַנט דעם בעזעם און קערט צום לעצטן מאָל די שטוב. און עפּעס הינטער דער בלוזקע פֿילט, אַז ס'האָט אים נאָך ליב. זי וואַשט צום לעצטן מאָל די טעלער און שייערט די קופּערנע פֿאַן. אַזוי ווי אַ רויך פֿון אַ קוימען איז די ליבע פֿון אַ מאַן. יעקב אבינו, Jacob and Rachel. יעקב אבינו באַגעגנט זיך מיט רחל. יעקב אבינו שלעפּט זיך מיד אין שפּעטן אָוונט אַרײַן. אָט איז דער ברונעם דאָרטן לינקס. דאָרט מוז עס טאַקע זײַן. ער נעמט דאָס חומשל אַרויס. אַוודאי, אַוודאי דאָ. איז ווי זשע קומט עס טאַקע הײַנט, וואָס זי איז נאָך נישטאָ? ס'גייט, זי לויפֿט, איי, פֿאָטער, מיטן קריגל אין דער האַנט. נאָך שענער ווי אין חומש שטייט, אַן אמתער בר-אילנט. גוטן אָוונט, שיינע מאַדמואַזעל. איך בין דאָ, וויסן זי, אַ גר, אַ פֿרעמדער. פֿון דעם אָרט, דאָס הײסט, אַז נישט פֿון הי, נאָר כ'האָב דאָ, פֿרײַלײַן, װיסן זי, אײן אָנקל אין דעם לאַנד. ער מוז אים, פֿרײַלײַן, װיסן זי, אַװדאי זײַן באַקאַנט. לבֿן הײסט ער, װיסן זי. ער איז נישט אַבי װער. בײַ אונדז אין שטעטל זאָגט מען, אַז ער איז אײן מיליאָנער. לבֿן הרני, יונגערמאַן, דאָס איז דאָך מײַן פּאַפּאַ! אויב כ'האב קיין טעות, וויסן זי, זענט איר דאס פרייל רחל און איר זענט יעקב מיין קוזין. זי ווערט ווי צונטער רויט, און יעקב טראכט אין הארץ ביי זיך, אוף, א וואזשנע מויד! זיי גיבן ביידע זיך די הענט, א קילער אוונט ווינט נעמט זיי ביידע פעסט ארום א רגע און פארשווינדט. רחל און לאה. רחל שטייט בארוועס אויף דער שוועל און טרילערט שטיל א ליד. די שוואלבן וואס פלאטערן פארביי שמעקן מיט פרילינג און צוויט. יעקב, דער ליכטיקער פּאַרשױן, איז איר געקומען צו חלום בײַנאַכט און האָט איר פֿאַר זײַן שװערער מי דרײַ שײנע מתּנות געבראַכט, אַ בענטשערל און שיכלעך פֿון לאַק און אַ פֿינגערל פֿון גאָלד. אַ, ווען די שוואלבן וואלטן געוואוסט ווי שטארק זי האט אים האלד. זי זשמורעט די אויגן צו דער זון און לאכט און לאכט און קוועלט אז אט די אייגענע גרויסע זון שיינט אויך אויף אים אין פעלד. א ווינטל לאשטשעט אירע פיס און שטיפט אין אירע האר און רוימט איר שטיל אין אויער אריין נאך גאנצע פינף יאר. רחל! די שוועסטער לאה רופט, די קאווע ווערט דיר קאלט. און רחל טוט א ציטער שטיל, אט תיכף לאה, באלד. און זי ווערט טרויעריג מיטאמאל, זי ווייסט אז לאה וויינט אויף איר געלעגער יעדע נאכט, און זי ווייסט אויך וואס דאס מיינט, און ס'טוט ביים הארצן איר א קלעם, און זי לויפט אין אלקער גיך, נא דיר לאה שוועסטערל קרוין, דאס בענטשערל און די שיך, און נא דיר לאה שוועסטערל קרוין, דאס פינגערל פון גאלד, נאר לאז פאר מיר, פאר מיר אליין, אט דעם וואס איך האב האלד. און ס'אטעמט פון די שוועסטער שארף די בענקשאפט און דער צער, און ווער עס לאכט פון זיי און שפעט איז א רשע און א נאר. איך באגריס מיינע ליבע פריינט ליינערס. מיין ליבער פריינט, איך האב באקומען אייער בריוו, א הארציגן דאנק. יא, נו, איצטער איז דער כעלעמער מלמד, אבער נישט דער מיט די פייגעלעך, ניין, פרצ'ס, פרצ'ס כעלעמער מלמד. דא דארף מען עטליכע זאכן ערקלערן אפילו די וואס זיי פארשטייען אידיש. יא, ווייל דאס איז העברעאיש, איז אזוי עשרות, עשרות, עשרות מיינט, מען זאגט עשרות אין אויף ליטוויש, אבער אין די פוילישע זאגן עשרות, און פרץ איז געווען א פוילישער האט ער זיכער געזאגט עשרות, דאס מיינט א קאסטרירטער. איר ווייסט דאך נישט פאר קיינעם געדאכט א קאסטרירטער. איצטער וואס איז תאוות ווייסן אלע, א תאווה מיינט א ליידנשאפט. Passion, א ליידנשאפט. וואס איז א יצר הרע? דער יצר הרע ווייסן אלע וואס דאס איז, דאס איז it's the the evil spirit that drives us to see to do things we shouldn't, דאס איז דער יצר הרע. איצטער נאך עטלע וואס פאר א ווערטער נאך? יא, די למד ו' צדיקים ווייסן אלע זענען געווען למד ו' צדיקים און אויף זיי שטייט די וועלט. ווען זיי וואלטן נישט געווען וואלט די וועלט נישט געווען. יא. און and this is a story about this is from יוד למד פרץ, it's included in his Hasidic stories, and this is a story about how how the למד ו' צדיקים these these very good people wanted to destroy the evil spirit that is driving people to do things they don't should do, so and what became of this I can't I wouldn't tell you the end because you know it's then it would be wasted so. אמאל איז די וועלט אזוי פארפלייצט געווארן מיט תאוות, דערציילט שכנא פאר א רעדל אידן אין בית מדרש, אז מ'האט מורא געקריגן דער רבונו של עולם זאל נישט כביכול פאר גרויס גרימצארן פארגעסן די שבועה און ברענגען א מבול, נאר אן נח און אן די תיבה. עס איז רחמנא ליצלן געווען באו מים עד נפש, ווי זאגט אייער ביז אהער. ס'איז אזוי ווייט דערגאנגען אז די למד ו' צדיקים האבן מורא געקריגן פאר זיך אליין און זענען זיך צונויפגעקומען אויף א אסיפה קיין בראטקעוו. זיי זענען געזעסן און האבן געקלערט זיבן טעג און זיבן נעכט, און ס'איז שוין ביי זיי געווען א סברה אז מ'זאל מאכן כולהו חייב, דאס הייסט אלע זענען רשעים, אלע זענען שלעכט, אפשר קען מען דאס טאקע פארמאכן ווייל דאס שטערט די חברה, ניין? פארמאכט עס ווייל דאס שטערט, יא, שטערט די מענטשן, איך פיל. יא, איך וועל אפשר אנהייבן דאס פון אנהייב, okay. איז אמאל איז די וועלט אזוי פארפלייצט געווארן מיט תאוות, דערציילט שכנא פאר א רעדל אידן אין בית מדרש, אז מ'האט מורא געקריגן דער רבונו של עולם זאל נישט כביכול פאר גרויס גרימצארן פארגעסן די שבועה און זאל נישט עפענען די טויערן פון הימל און ברענגען א מבול, נאר אן נח און אן דער תיבה. עס איז רחמנא לצלן געווען באו מים עד נפש, ווי זאגט ער, ביז אהער. מען האט מורא געקריגן, ס'איז אזוי ווייט דערגאנגען אז מען האט מורא געקריגן אז די למד ו' צדיקים האבן שוין מורא געקריגן פאר זיך אליין און זענען זיך צונויפגעקומען אויף אן אסיפה קיין בראד, זענען געזעסן זיבן טעג און זיבן נעכט, און ס'איז שוין ביי זיי געווען א סברה אז מען זאל מאכן כולהו חייב, דאס מיינט אלע זענען שלעכט, אלע זענען רשעים, און זאל משיח קומען וועט נעמען אן עק. איז אבער געווען צווישן זיי א פראסטער איד א וואסער טרעגער, און ער האט זיך איינגעשפארט ניין און ניין. ס'אראפגעקומען א בת קול, דער מלאך גבריאל האט זיך באוויזן, און מ'האט געזאגט אז מ'וויל אזוי אויפן הימל. נאר אונזער וואסער טרעגער קוקט נישט אויף די אלע זאכן, ער וויל נישט קיין עבירה טוהן. און מ'האט זיך אזוי לאנג געאמפערט ביז ס'איז געבליבן אז מ'זאל צורעכט מאכן דעם יצר הרע. אלע למד ו' צדיקים זענען געווען ארעמע פראסטע אידן. אחוץ וואסער טרעגער זענען דארט געוועזן שוסטערס, האלץ העקער, שטיינער קלאפער וכדומה. נאר איינער פון זיי האט פונקט פאר א קורצער צייט אפגענומען א גרויסע ירושה נאך א מומע. וואס איז געשטארבן אין אלכסנדריה של מצרים, און טאקע פאר זיין געלט האט מען אראפגעבראכט, און טאקע פון מצרים, א סריס, א קאסטרירטן, castrated, castrated, א סריס. מ'האט אראפגעברענגט דעם סריס, מ'האט אים פארשטעלט פאר א גוטן איד, מיט בארד און פאות, און מיט א קאפטן מיט סטראקעס, און מיט שיך און זאקן, און מ'האט זיך גענומען רייצן מיטן יצר הרע, נו, אט ביי דעם צדיק באווייז דיין גבורה. דער יצר הרע איז געקומען, וואס זאל ער וויסן? אז זעהט ער א איד מיט בארד און פאות און צולאכט זיך אויפן קול, הא! א שיינע מעשה, א גרויסע זאך ארויסצופירן צון אן עבירה. אים איז אבער אפילו נישט איינגעפאלן אז דאס איז א סריס, א קאסטרירטער. ער זעצט זיך לעבן אים אנידער און הייבט זיך אן מיט אים צו ווערטלען און צו רעדן אביסל חניפה'לעך, עזות'קייטן, ניבול פה, דער סריס פארשטייט נישט קיין ווארט און גיט אפילו נישט קיין שמייכל. אה, דער יצר הרע איז אזש הייזעריג געווארן, צום ערשטן מאל קומט אים אויס אזויפיל ארבעט ביי א גוטן איד. ער גיט א פייף. רחמנא ליצלן, עס באווייזן זיך אלערליי נשים, ווייבער הייסט עס, גבאי'טעס, פראסטע ווייבער, יונגע ווייבלעך און אזוינע נקבות, זיי קומען אן פארלעכווייז ווי די עופות טמאים, ווי די טרפה'נע עופות אין נח'ס תיבה אריין, אנגעטוהן אויף פארשידענע אופנים מיט קרינאלינעס און אן קרינאלינעס, און פארהאנגענע און פארשטעלטע און האלב נאקעטע, און מיט פארשידענע מידות, לאכנדיגע, וויינענדיגע, שעלטנדיגע, שרייענדיגע. נאר ס'האט געהאלפן ווי אן ארבעס אין דער וואנט. א טייך מיט שווייס האט שוין דעם יצר הרע פארגאסן, און דער סריס רירט זיך אלץ נישט. ס'גייט נישט, כאטש נעם און צערייס זיך. ווארט, איך וועל נאך מאכן מיט אים דעם לעצטן פריוו, זאגט דער יצר הרע. מאסאזש. איך וועל נאך פריוון אים אביסל איינרייבן. ער כאפט דעם סריס, און רייבט אים, קנעטשט אים, בייגט אים, גליט, אוי וויי, וואס? דער יצר הרע האט אזוי לאנג אומזיסט געארבעט איבער דעם סריס, אז ער האט פלוצים אנגעהויבן צו חלש'ן. און די למד ו' צדיקים האבן נאר דערויף ארויסגעקוקט, זיי האבן א נעם געטון דעם יצר הרע, אים געבונדן מיט דרייסיג בינטלעך כפול שמונה'דיגע ציצית, און געקוילעט מיט א מוהל מעסער און אריינגערוקט אין א גליענדיגן אויוון און פארברענט אויף קוילן. דערנאך האבן זיי גענומען דאס אש, און ווען ס'איז געווארן א גרויסער שטורעם ווינט, האבן זיי עס צעזייט און פארשפרייט אין אלע פיר ווינקלען פון דער ערד. אויפן הימל איז געווארן א גרויסע שמחה, און אויף דער ערד א גוט לעבן, א לעבן ווי אונטער דער זון. די אומות העולם האבן אויפגעהערט צו האלטן מלחמה, און מאן און ווייב האבן זיך נישט געקריגט, און די קאטשערעס מיט די לאפעטעס האט מען גענוצט בלויז צו חלה באקן, און די מלכים האבן אהיימגעלאזט דאס חיל, אין די ביקסן האט מען אוועקגעשענקט קליינע קינדער אויף ל"ג בעומר, און די הארמאטן האט מען אוועקגעשטעלט אויף די פעלדער פאר סטראשעקעס, און ס'איז געווארן אויף דער וועלט שלום ושלווה, לעבעדיג און פרייליך. עס וואלט אלץ גוט געווען, נאר די חופה שטאנגען אזוי ווי זיי זענען געשטאנען אין שול אין א ווינקעלע, אזוי האט זיי קיינער נישט גערירט. אלע מאנסבילן זענען געווארן פרושים, אלע ווייבער גבאי'טעס און צנועות, אויס און רבנים, שמשים, חזנים, שדכנים און קלעזמער זענען ארומגעגאנגען פוסט און פאס, אויס חתונה הוצאות, אויס חתונה קליידער, אויס חופות, אויס נדן, הכלל, נאר מען זיצט און מען לערנט. די וועלט האט זיך פארזארגט. ס'טייטש, שטארבן שטארבט מען, און קיינער ווערט נישט געבוירן. אוי וויי מיר, אזוינס איז נאך נישט געהערט געווארן. און גאט ווייס וואס עס וואלט געווען ווען נישט דער כעלעמער מלמד. איז הערט א מעשה. נאך לאנג פאר די ל"ו צדיקים'ס אסיפה האט א כעלעמער מלמד דערפילט אז דער יצר הרע דלובעט אים שטארק דעם מח. ער איז געגאנגען אין שול אריין, יענער גייט מיט, אך איז מיר. ער איז געפארן צו א גוטן אידן, ער פארט גאנץ גערן. ער גייט מיט אים אין מקווה אריין, דער ימח שמו'ניק האלט זיך צו די נאז, אבער גיין גייט ער. דער מלמד האט געזען ס'איז שלעכט, ער קען חלילה פארלירן ס'מלמדות, האט ער זיך באקלערט און איז אנטלאפן העט העט אין וואלד אריין. זיבן יאר איז ער געווען אין וואלד, געשלאפן אויף די גאלע ערד און געגעסן פוילע ווארצלען און געזאגט תהילים מיט זוהר. ער איז אזוי אויסגעדארט געווארן אז מ'האט אים געקענט אדורכציען דורך א לעכל פון א נאדל, און אזוי דורכזיכטיג אז מ'האט אים גארנישט געזען, ער איז פראסט געווארן א רואה ואינו נראה, דאס הייסט ער זעהט און אים זעהט מען נישט, איר פארשטייט? אז ער איז דערגאנגען צו דער מדריגה, האט ער זיך אויפגעהויבן צוריק צו גיין אין ישוב אריין, אים האט זיך אויסגעדוכט אז איצט איז ער שוין אויף אייביג אויסגעהיילט פונעם יצר הרע, און ער מעג שוין פארן אהיים. נאר קוים איז ער ארויס פון וואלד, כאפט זיך פלוצים אויף א שטורעם-ווינט און קערט איבער וועלטן. און דאס איז געווען פונקט דעמאלט ווען די ל"ו צדיקים האבן פארשפרייט דעם יצר הרע'ס אש אויף אלע פיר עקן וועלט, און עס האט אים, נישט פאר אייך געדאכט, אריינגעפאשעט א שטויב אש אין לינקן אויג אריין. נו, א שיינע מעשה. דאס לינקע אויג האט גענומען זעהן אזוינע זאכן וואס רחמנא ליצלן מען זעהט נישט אויף די גאנצע וועלט, און פון לינקן אויג האט זיך אנגעשטעקט דאס רעכטע אויג, און באלד איז עס אים געגאנגען אין מח אריין, און שפעטער אין הארץ, וואס זאל איך אייך לאנג ברייען, דער כעלעמער מלמד איז געווארן פול מיט יצר הרע. און אז ער איז אנגעקומען אין ישוב אריין האט ער, נו וואס טויג אייך מעשות, האט ער צוריק אנגעשטעקט די גאנצע וועלט. מיין זיידע עליו השלום וואס האט מיר דערציילט די מעשה פלעגט אלץ זאגן אז ווען נישט דער כעלעמער מלמד וואלט מען שוין לאנג נישט געווען אויף די וועלט. און אז דער זיידע עליו השלום פלעגט זעהן א חתונה, א ברית, אדער א פדיון הבן, פלעגט ער אלץ זאגן, אה, דאס איז דעם כעלעמער מלמד'ס מלאכה. אין יעדן איינעם פון אונז שטעקט א שטיק כעלעמער מלמד. נו, מיר דערנענטערן זיך צום סוף. די דאמע מיטן הינטל. The lady with the dog. This is, דאס איז א, this is a poem actually translated from the Russian language, from Marshak, not translated but adopted by Kadia Molodowsky, the famous poet Kadia Molodowsky. די דאַמע מיטן הינטל. מיט אַ גרויסן באַגאַזש קומט אַ דאַמע צום באַן. אַ קערבל, אַ קעסטל, אַ. קליין טשעמאדאן, א פעקל, א זעקל, א פודעלע גרויס ווי א פינטל, און א קליינינקער הינטל. האט עס גענומען א מאן מיט א בלעך אויפן היטל, און געגעבן א גרינעם געסטעמפלטן קוויטל. די באן גיט א פייף און נעמט פארן. דאס הינטל, א ביל און א שפרונג און פארלארן. ווערט א גרויסער קוראזש און מען ציילט דעם באגאזש, א קערבל, א קעסטל, א קליין טשעמאדאן, א פעקל, א זעקל, א פודעלע גרויס ווי א פינטל. נאר וואו איז דאס הינטל? דערווייל שטייט א הונט, א גרויסער, א בייזער, א פוד מיט א פונט. מען גיט אים א נעם און א טראג אויף דער באן, צום קערבל, צום קעסטל, צום קליין טשעמאדאן, צום פעקל, צום זעקל, צום פודעלע גרויס ווי א פינטל, אויפן ארט פון דעם הינטל. פארהאקט און פארפאקט און מען פארט. דריי נעכט און דריי טעג אלץ אין וועג. דערנאך קומט די דאמע צו גיין מיט א רעש. גיט אהער מיין באגאזש, א. ווארט, יא יא, א א קערבל, יא, א קעסטל, א קליין טשעמאדאן, א פעקל, א זעקל, א פודעלע גרויס ווי א פינטל און א קליינינקער הינטל. גיט אַ שפּרונג איר אין פּנים אַ הונט, אַ גרױסער, אַ בײזער, אַ פּוד מיט אַ פֿונט. גיט די דאַמע אַ קװיטש, רוצח! אָט דאָס איז מײַן הונט, אָט האָב איך אַ קװיטל! זאָגט דער מאַן מיטן היטל, שאַ, שטיל, מאַדאַם, דרײַ נעכט און דרײַ טעג ביסט געװעזן אין װעג. איז דאָס הינטל, קיין עין־הרע, געװאַקסן און געװאָרן אַ הונט, אַ פּוד מיט אַ פֿונט. און יעצט זאלן מיר מחיה זיין זיך מיט קוכן, קאווע און טי. א דאנק.